Ocio, coriera. Imensa però comunque, eh. Questi qua. Bus. Ve davanti, dai, che te inquadro.